Great mother. Yes, sir. Yes, sir. Davido and Sophia Momodu back together again. Find out in the new video of them together that is trending online. Hello guys, welcome back to my channel, I Go Talk Am TV on YouTube. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching this video from. Yes, so my Hobongalized people, if you just dey see my channel for the very first time, abeg do me well by hitting the red subscribe button down there and also turn on the bell icon so that anytime I upload a new video, you go be the first person wey go receive the notification. May God bless you all. For those of you that is watching my video, that have supported my channel by subscribing, I so much appreciate each and every one of you. Yes, my people, today I bring to una domot Davido matter and the first baby mama wey dem dey call am Sophia Momodu and their pikin wey dem dey call am Imade Adeleke. Na their matter I bring come una domot o, my people, my people. Una know say few days ago, Davido daughter wey dem dey call am Imade Adeleke, wey be first pikin, marked her 6th year birthday on the 14th of this month, May 2021. The birthday was so, so beautiful. Yes, Davido wey be im papa, Nigeria popular singer wey dem dey call am Davido, wey everybody know. E really make sure say even before the birthday start, even before the birthday came, e really make sure say e begin shower this girl gift in advance. E bought the girl Range Rover, e even buy the girl Dior bag. Now they come finally celebrate, throw a big birthday party for this their pikin, just to take appreciate am, to take show am love, to take show am care, my people. For the video, my people, my people, wetin come dey happen now wey make many people come dey talk now? Wetin dem see for the video? Hey, many people come dey ask now say wetin come dey happen between Davido and this im baby mama? Hey, dem don come back again. Wetin dem see for the video be say Davido come dey find this girl when she dey make up. Hey, dem even introduce a new dancing step come out. No be small love o, no be small love Tokyo, no be small love come dey atmosphere between Davido and this im baby mama wey dem dey call am Sophia Momodu. My people, many people now dey ask say, hey, so Davido and this girl, dem don come back? My people, na that one be the question wey many people dey ask now. Many people come still let us know say, oh, dem no sure say dem just come back, dem just dey do that thing wey oyibo dey call co-parenting. My people, some people come still let us know say this one wey Davido and Sophia Momodu just dey so, hey, hey, whether dem dey try do pepper dem to Chioma, I no know, my people. I go just drop some screenshot when some people come even ask say, hey, this one wey Davido come dey so, some people come dey let us know say e go just better if Davido go kukuma marry this Sophia Momodu, make everybody just rest for this old baby mama saga of Davido and im own wahala. My people, I go drop the full video for here, make una watch the whole celebration, how Davido and this im baby mama wey dem dey call am Sophia Momodu take throw a very lavish, beautiful birthday party for their daughter wey dem dey call am Imade Adeleke. Happy birthday to you, baby Imade. Wishing you long life and prosperity, wishing you good health, wishing you every good thing that your mommy and your daddy wish for you and that you wish for yourself. Yes, so my people, make I drop the full video for here. And for those people who never subscribe to my channel, please support me. May God bless you as you do so. Bye bye for now. Time out. Self, you already know. I don't have to talk too much. Zen Master. Zoria tonight. Rati, I love you so much. All my brothers around me. I just thank you for celebrating. Imade, sit well, Joe. What? But thank you guys for coming out, everybody. Imade, in Jesus' name, that's what we're going to celebrate. She's a superstar like her father. And her mother. No, me, I'm a superstar. Yes. She's a superstar. Who? Period. Period. But thank you guys. I love you guys. I like that. And Imachella 2020 was a, 2020, wait, oh, 2021 was a success and is amazing. Jamiu, follow her. Jamiu, follow your wife o. Ah. Imade, Imade.